Naitongnai chini Swrangchati channel no sanja jorani lamsokmung. Tei chwng tini Khowai Hangkor, Tulashikor RD block ni bisingo khopjaknai Sikari kami ponchayat ni Hodrai kami amchaio chwng phai sokpaijak tei norokno chwng tini kwrwng kwrwng thai chini Tiprasani palai manimung tei palaimung, chini Hojagiri sal. Tini pha salni jorao joto sanja jorao jotoni nok nukhungo phataro mom sogo eba kwbangma chungmari rok riwi, light rok riwi tei baksa ba baji rok soklaio. Omo hai khe tongthotok khai tini palaimung obo hai palaijago baksa ba, baksa ba bustio, baksa ba rondok no tok tharwi hwnwi agi nana dabra songni simi no chwng nugwi phaimani. Omo haino tini bo palaijagwi tongo kwrwng kwrwng thaio, norokno chwng phunuknani chaitoknai chini Swrangchati no bobo hai tini o salo tamni bagwi palaijak kha, abo chwng oboni bisingtwi bo tini chwng post rimani bisingtwi eba baksa tok ratharmani omo hai rok chwng kwbangma no nugo. Abono twi chwng tini khoroksani nokphang nogo chwng phai sokpaijak, bini khuktwi chwng khnanani chaitoknai. Tei norokno bo chwng mangpili phunuknani chaitoknai bobo hai ni bisingtwi bo jorani simi omo palaijagwi tong. TV channel nai tongnai joto takhuk tei bukhuk songno tini pha sal ni salo Hojagiri palaimani sal. Amoni bwkhaktwi chwng tabuk Khowai Hangkor, Sikari kami o chwng phai sokpaijak, Hodrai kami o chwng bini tini dabrani khuktwi chwng khnalainai bobo hai Hojagiri ni bo bwswk jorani simi o Hojagiri palaijagwi tong tei Hojagiri o chwng tamo tamo khlainani nang omo hai rok chwng norokni khuk nokni thani darak sidak mangpili tunai chwng nugwi mano, pun wak omo hai rok khoklaio hwnwi chwng nugwi tongo, phiyaba a khoknani raida rok toro tong. Chwng abo chini chakra dabrani thani chwng khwnai nanai o raida rok toro tong. Hwnkhe bwswk jorani hoite tini o Hojagiri palaijak kha, abo chwng tini dabrani thani bujiwi nanai hwnkhe dabra tini chwngno lamsogo tei puila nini sinimung rigani bo jagani wngkha. Ang da? Ang Hodraini. Hodraini. Nini bumung le? Biswa Chandra. Tini Hojagiri sal palaijakmani to kwbangma salno twi no Hojagiri sal palaijagwi tongo. Hwnkhe a Hojagiri tamni bagwi palaikha, buphuru no hoito palaijak? Hojagiri palaima mane agi sisi amol simi no khoklaio huilaio, mane khokma huima bo wak tokya, pun tokya. Bo muisukmani suti rok, suti bara rok. Kebo jon ba phirok khai khoklai ta chera khainai rok. Don kore mano hinwi. Muisukmani suti bara khokma khai ba don mano hinwi. Atwi khoklai ta. Phiyaba wak tok pun khoknani omo hai raida rok. Abo ni chet, abo raida rok. Tini o Hojagiri hini palaijakmani abo bwswk jorani hoite nwng nugwi phaimani tabuk. O ma. Nini umor bwswk rok wngkha? Ang ta tabuk ang 90, 95 kai tong ta, ang je khasumani aphiro nukya ta. Omo hai rok nukya kho je. Pun tok khoma rok. Nukya kho. O Hojagiri je palaijakmani. Tam Amano Saraswati, Lokhi Saraswati no palaio. Khiba jeba chuwak nunglaio, horai laiya hai khatung khatang lai agi tok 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 din bwla. Atikhai tonglai ta. Abono hino Hojagiri. Hojagiri. Tabuk su jora palaijagwi tongkho. Tabuk su jora palaijagwi tongkho. Phiyaba chwng oro tei kaisa chwng nugo tini kwbangma thaio ekdom kwrwi phano tini hai jora rogo Hojagiri rok para pala lainano nugo. Palai laio, aro tei ta kwrwi phano. Jemoti khlai laijago ta, posa rok, bosto barogo, keba bori khaio, aphirok ta. Rondokolo da omo hai? Rondokolo bo, rondokolo on thar ta, ochai kama hino. Nogo, poya manai tong heba, a nogo rondoko tok thar bega di hinung lai ta. Obo kami amchaini bisingo no omo hai rok khlaijago ta? Kami amchai no aphi khaijago. Hwnkhe tabuk tongkosong lukurokno wak tok pun khokmani no nwng tamrok kok sana muchung borokno? Borok khai chaya, chaya wngma hino ta. Ang nwng tam kok rok kwchang muchung borok tam khokmani chaya, khogoi chamani abo chaya. Abo raida bo kwrwi. Sisiti ama simi je aphi khlai ya. Tabuk khongmai khongma je abo chaya khlai ta. Abo hamya bini. Abono cherok hwnwi. Tabuk amani cherokno tabuk khoklai hwnwi, khoklaimani hwnlaimani abo chaya no khlai tongo. Omo hai khokmani rok chaya hinwi nwng ta khokdi hinwi samani koimani ta kok abo twi. Abo chaya khlai tongo. Ta khaidi hinwi ta. Tini ni salogo chwng khoroksa tei khoroksa nogo thangwi mui tunlaimani eba chwng kwrwng kuthum khaiwi thansa ora chwng chalai tini omo hai hojagiri palaimani yagulo. Baksa ba muitu jano, muitu bano hinwi thwikhai borok hojagiri palaimani jagao ba para chokdri rogo abtwi chakhino chalai chuwak nung ta. Hwnkhe Dabrano belai no hambai tini sanja jorao. Norok khwnai mankha na chini Dabrani khuktwi omo hai tini kerong bobo bo kerong tong tini hojagiri palaimani salo. Tamo tamo khlai hojagiri palainani nang norok khwnai mankha na joto takhuk tei bukhuk song. Chwng kwrwng kwrwng thaiono chwng omo hai mangpili norokni bwskango kubui raida, kubui samung, oboni bisingtwi chwng norokni bwskango chwng dara sidak mangpili tubui phai tongo daily sal brum brumno. Abono kok kwcharna muchungo joto takhuk tei bukhuk songno tini ni sal, pha salni hojagiri chwng hojagiri ter palaimani, kwbangma umor bisi chakrani simino omo hai khe palaijagwi phaimani o. Chwng khwnai mankha kaisa kok chini Dabrani khuktwi chwng khwnai mankha tamo hwnkhe omo hai manwi khokmani rok, wak tok pun omo khokmani rok kwrwi tei swtwi mui songmani swtwi bara khokmani hwnkhe don mano hinwi sajakmani ba omo hai raida tongo hinwi samani chwng bini khuktwi kaham khe khwnai mankha. Hwnkhe joto ani sak chalai rokno ang koinai obono omo hai samung hamya rok khlaimani belai no chaya ang norok thani paiphlaiya koimung narwknai tei chini ter palaimani no kaham khe no palaithun tei hor ro dakti no chwng chini tongthai no tongkwchang tonmani obono twi no ang norokni thani koimung naharwi tini ani o hojagiri ter no palaimani kok salaimungo salaimung chini kok swngmung kwrwng kwrwng thaio thangwi abo ni bisingtwi norokno ang hambai yarwgwi tei hor kaham janogwi norokno khulumbai kha.